Bubagrani thansani mari Greater Tipraland no hamjagwi kwrak salo Dolai Demchora Village Council ni Guru Doyal kamio khungchi nukhungni khorok 37 voter dalbidal bodol yakarwi Tipra Motha bai gwdal phaikha. Kwrak salo borokno yachak sokha TTAADC ni 7 Demchora Kochusora achukthaini Tipra Mothani MDC Takhuk Dhirendra Debbarma. Hambai, tini chwng o jagao Demchora ADC village, Guru Doyal Para, chwng tini in jagao chini bubagrani khorang jara wansugwi maya khorok ebong jani nogo baksa nogo je thang sogwi ya khorok. Tini hai jorao bubagrani khorang borokni nogo thang sogwi kha. Tani khe chini bubagra thansa naio. O thansani marino hamjagwi thansao rukthai phaikha. In jagao 10 poribar, 10 poribaro total voter 32, 32. Borokno ang in Demsora, Kochusora songrokhito ADC elakani candidate eba khe MDC ang bektigoto borokno ani kha bai khuk bai khlai lamsogo ebong ang taibo koyo, i elakao jara thansao sokpai maya khorok, borokbo turuk turuk khlaiwi chini thansao phainani bagwi ang borokno kobongmung yapharo. Hambai.